Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб Хунзахъ районалъул жамагӀат. Жакъа дие бокьун буго нужее бицине нилъер хирияв Расул ХӀамзатовасул инсул хъизаналъул хӀакъалъулъ. ЦӀадаса ХӀамзатил хъизаналъул бицине бокьун буго дие нужее. ЦӀадаса ХӀамзатил эбел йикӀана Гъоркьуласа, гьелда цӀарги букӀана Бегунил абун. ХӀамзатил Гъоркьуло хутӀун вукӀана вац, ахилчи. Гьадув гьев ахилчи цӀар лъун букӀана жиндирго васасда ахилчийин абун. Гьениса йикӀана гьесул Расулил яцалзаби Хъанича, ШугӀайнат, вукӀана вацал КӀудияв ХӀума, ахилчил ХӀажи. Гьезул кидагосе бухьенги букӀунаан, цинги гӀагарлъи лъазабун цунцада гъоркь тӀадеги рачӀунаан гьел. ЦӀадаса ХӀамзатил жиндирго йикӀана хъизан Хъандулай. ЛъабгӀин бахъулаго, гьеб кканила жиндийил абун махсаралъул къайдаялъ жиндирго автобиографиялда хъвалев вуго ХӀамзатица. Хъандула йикӀана гӀодой йиччарай, гӀумру лъалей, цинги тӀаде вачӀарасул адаб гьабизе лъалей, жиндирго бугеб къадру-къимат цӀунизе лъалей гӀадан. Кутакалдан гьобол хирияй. Нужеда киназдаго рагӀунги батизе бегьула, МахӀачхъалаялда 43-абилеб соналъ гьел рахъараб мехалъ, ХӀамзатица цо рукъ гьалбадерие кьун букӀана. Гьеб гьалбадерил цӀун букӀана, жеги моцӀгицин гьениб жаниб бара гӀадамал рукӀана, лъил щуали лъаларел. Гьединал магӀарулазе гостевой дом гӀадин букӀана ХӀамзатил цо рукъ. Хъандулалъ бищунго абулаан, гьенир рацӀцӀа-рагъалъе чӀезабизе, чӀед лъугӀизабизе цӀакъ захӀмалъулаанила жиндийилан. Амма кинаб букӀани гӀарзал рахъун, цинги разилъи гьечӀолъи лъазабулей гӀадан йикӀинчӀо Хъандулай. Гьезие гьавуна яс, тӀоцеве гьавизе уна яс, гьелда цӀар букӀана ПатӀимат. Гьанже гьеб ПатӀиматил хӀакъалъулъ бицен ракӀалда буго дие нужее гӀезегӀанго хабар. ПатӀимат росасе кьуна 16-абилеб соналъ, 1916-абилеб соналъ, МуртазагӀалил вас вукӀана Сайгидилан. Гьанже гьев вукӀана, МуртазагӀали вукӀана красный партизан. Гьесул тарихалда батула дол бежтӀадерица, бежтӀадер Дахлаевас бунтги багъарун, гьенив хундерил партизанал араб мехалъ гьезда гьоркьов вукӀана МуртазагӀалиги. МуртазагӀалиги Гичибекги уна дов Дахлаевасулгун гьоркьолъи гьабизеха. Гьанже Дахлаевас абула, жинца риччан толила нуж, жинди кӀиго ящик патроназул кьунилан. Гьанже ав Гичибегица нахъе анчӀун вугӀун МуртазагӀали хъахӀула, МуртазагӀали, дуда рагӀулев вугищ? КӀиго ящик патроназул кьунани, риччазехъин ругин нилъ асилан. Гьеб мехалъ МуртазагӀалица абула, нилъеца кӀиго кьеларил, гьесие ункъо кьелил абула. Гьанже доб ункъо, гъоб жо босе рачӀарал чагӀиги ккола, аз сверун Дахлаевги ккола, Дахлаевасул партизан ккола, гъурун долги рала, цинги Дахлаев жуго ворчӀула, цинги Грузиялда, Грузиялдасан Турциялдахъун. Гьенивги бецен гьабурав чи вуго МуртазагӀали, рагӀи бекьарав, цинги гьадин чи вукӀун вуго ЦӀада росулъги гьев МуртазагӀали абулев чи. Гъосул вас Сайгид, МахӀмуд Сайгидил абулаан цӀивулдерица гъосан, гьев МахӀмуд Сайгид вукӀун вуго боцӀул цӀакъ хӀал лъалев чи. Гьадин тӀаде валагьун лъалев вукӀун вуго гъоса, гьагъаб кьариябищ буги, хӀалакъабищ буги, гьоркьохъеб кьаралъиялъулищ буги, тӀадегӀанаб кьаралъиялъулищ буги, чан килограмм гьагъаб хӀайванал бугел. Гьеб гьунар махщел букӀиналъ СагӀитица, ЦӀадаса СагӀитица гьев цадахъ вачуна кивего. СагӀитги ахилчиги, Гъоркьуласа ахилчиги, Хъаравищин МуртазагӀалиги лъабалго рукӀуна гьудулзаби. Гьел кьун гӀарзагун унел рукӀуна цинги японезул рагъде. Рагъде рачунел гӀадамазул букӀине кколаан жодорго къаркъалаялъул роцен. 140 сантиметралъуса гӀодове гьечӀеб. Гьединго чуги букӀине кколаан унго-унгояб, рагъуй ярагьунеб, хвалченги тумакги букӀине кколаан. Гьенир аразе кьолаан 250 гъурущ. Доб мехалъ 3 гъурущиде оц босе бегьулеб къадаралъул гӀарац бугин. Гьал рагъдеги ккечӀого, цинги рагъдаса тӀад руссун рачӀунаха чӀаго гӀатӀго, гьеб мехалъ гьеб гӀарацги щола гьазие. Гьеб гӀарцудасан гьаз пайда босулеб букӀуна. СагӀид вукӀуна красный партизан. Гъо гӀумруялда жаниб лъугьуни, бахъуни жо бихьарав, лъалев чи вукӀуна, хӀалбихьи бугев чи вукӀуна гъо. Гьанже доб новая экономическая политикайилан абун букӀана Ленинил 24-ил соналъ букӀараб политика, доеха бокьухъин магӀишат гьайизе биччан букӀана. Гьеб заманалда доб гӀарцудасан пайдаги босун, Ахилчицаги, гьасги, СагӀидицаги 300 гӀиял жо буге, доб мехалъ магӀишаталъул бечелъи, мискинлъи боцӀудалъун рикӀкӀунеб бугелъул, гӀи тарав вехь вукӀанила асул СагӀидил. Гьединабго къадар гӀиял букӀун буго Ахилчилги. Гьанже кулакал гьаризе байбихьараб заманалъ СагӀид цӀакъ хадув гъурав чи вукӀуна гъудин жолда, хӀукуматалда гьоркьов вугев чи вукӀинач гъов красный партизан. Ас цинги нилъер хъаладухъ букӀараб полкалъе сдавать гьавула доб гӀи, дозие кьола доб гӀи. Гьадазул гъоб бакӀалъул приёмщик илан гъозда нилъеца гъоб гӀи, дозие къваригӀараб квен тӀех чӀезавулев гьединав чи вукӀана СагӀид. Добги кьун, цинги долъухъ щвала гӀарцухъ мина гьабула дос. Дов вукӀана даранчиги. Москвалде ун, дугъаса бачӀуна дос ханги жоги босунха. Хадув КъурахӀмаца бицана, 100 сон балев чи вукӀана КъурахӀма, дос бицана, цо къоялъ рагъиде вахъарав чиясда вихьулев вугила СагӀид, гьоко цӀун хамилги босун ине. Мун кичӀо ине вугиланила, комитет беднотиялде гьеб кьезе ине вугила жо. Илан гьединан жо кулак гьавичӀого вукӀиялъе ишал гьарула гьес. ХӀамзатида рагӀула цинги Ахилчил ХӀажи, племянник вугев гьасул, гӀиги бачун, ГӀанди унев вугила вахчизе. Колхозалдаги лъугьинчӀо. Гьеб мехалъ ХӀамзатица хъван кагъат ккун чи витӀула гъосухъе, кьохъе щварабго, кьола гъосухъе, гӀанта-гӀандирал гьаричӀого, гӀиги кьезе кколеб бакӀалда кьун, цинги лъеберго жо дуй толин, чуги толин, гьвеги толин, цогида щинаб кьезе кколелъул гьебги кьун, дурго гӀумру хасар гьабил гӀанта-жал гьаричӀогойила. Гьеб мехалъ гъосул гӀи уна Кьох колхозалъеги, Гьамущи колхозалъеги. Гьединан хвасарлъула Ахилчил ХӀажиги гьеб ишалдасаха. Гьанже ХӀамзатил цагъо МахӀмудсагиде кьола яс ПатӀимат. Гьезие 34-ил соналъ гьавула МахӀмуд. МахӀмуд ГӀашалавила авлун уста. Хъвадарухъазда гьоркьов уста цӀар букӀана Большой Магомедил авлун уста. КӀудияв къаркъалалъул чи вукӀана, гьев вукӀана цӀакъ гьунар бугев чи. Расулил ХӀамзатил кучӀдул гьесда рекӀехъе лъалаан. Гьев вукӀана лъикӀав переводчик. Дагъистаналъул хъвадарухъазул асарал гьес магӀарул мацӀалда руссинарулаан. Цоги-цогидазулго гьарулаан. Жинцаго гьарурагӀанги махщалда гьарулаан. Гьес гьел, гӀумру чи вукӀун хвана гьев, гьесул ясги йиго, васги вуго гьабсагӀат, наслуялъ чагӀи, цинги ПатӀимат, нилъеца бецин гьавилев вуго, ПатӀиматил хӀакъалъулъ Расул ХӀамзатовасул буго кӀиго кечӀ. Гьеб кечӀалъулъ гьес хъвалеб буго цинги: «Э, кутакал тӀан вацазда ракӀ лъун йикӀунаанилан». Дой яс гьавур мехалъ, МахӀмудсагидида гезул хъандуралдаги рахь бан бугоха, васазул хьихьарай ятагилан. Гьединаб гӀадин жо ккана, ункъо вас гьавуна долда тӀаде. Гьел васал, цинги цӀикӀкӀарал, хьихьизе, щихъ долъайил дой йитӀин йикӀаралъул, Расулги ХӀажиевги хьихьана гъолъ. Гьадин Расул командировкаялъ къватӀир рокъой араб мехалъги гьадин кидадай гьадаб тӀадбуссинейилан гьагъадинан йикӀун гьалдой тӀоцебе замана. Хадуб цинги лъикӀго ругьунлъун ана гъой, сапаралде иналдаги, тӀадвуссиналдаги, гъосул гӀумруялдаги ругьунлъун ана. Амма кидаго гьадин йикӀунан, цинги дой досухъ халан. Дида дой лъикӀ лъалан. Дун Буйнакскалда педучилищалда цӀалулев вугеб мехалъ, ГӀубадаса МахӀмуд-хӀажи авилав чиясул гъува минаялъ рукӀана ниж, нижер къеццо букӀана гъозул мина. МахӀмуд-СагӀидил мина. Гъов вукӀана СагӀидгун цадахъ заготскоталда хӀалтӀулев. Приёмщикил авал гъоса, гъоб гӀи босулев чи вукӀана, гъоб боцӀи босулев чи вукӀана. СагӀидил божарав чи вукӀана гъов. Божилъи гьавурав чи. РекӀ абураб жо гъосда лъалароан, цӀа битӀун иш гӀуцӀулев чи вукӀана гъов. Озол рагьтӀа букӀана гъов мехалъ кӀиго гӀака. КӀиго чӀегӀер гӀака букӀана, цӀа лъикӀал гӀачи рукӀана гъол. Щибаб рузман сордоялъ гьей ПатӀиматица нижееги нижеда сверухъ ругел мадугьал къунвалъи ракь щвезабулан. Гьедин цадахъ вакъ буй чӀужуги йикӀана. ЦӀадаса гьениб цӀализе рачӀарал студентал общежитие щвезегӀанги гъозул гъура рукӀунан. Щибаб базар къоялъ гъозул гъоре рачӀунан, ПатӀиматица квен-тӀехги кьолан, вай, бабал лъималил кӀалун, гьадинан рикӀунан, гьагъазда тӀад кверал рахъул, гьединан гӀаданлъи буги, гьаваллъи буги гӀадан йикӀана. Гьей ПатӀимат Буйнакскалда йиги мехалъ. Гьанже Буйнакскалда йиги мехалъ, гьарур руго рагъдаса вуссарав МахӀмуд-СагӀиди, ГӀабдулатӀипги ПатӀиматги ясал. Ясги васгиха. Цере рагъде иналде гьарун вуго МухӀаммадги Исайги. МухӀаммад гьадин хъвадарихъун лъилъи, редактор лъилъи, махщелги гьунар бугев чи вукӀана, магӀарул редакциялда вукӀана гъов редакторлъун. Хадуб учебниказул редакторлъун вукӀана МухӀаммад. Гьав щив, Исай вукӀана кутакаб хабатчи. Дальнобойщик вукӀана гъов. РикӀкӀаде машингун хьвадулев чи вукӀана, гъосул рукӀунаан лъугьа-бахъиназул хабар, лъугӀун бахъунароан бицулин, цӀакъ интересный къайдат бицунаан эс, ракӀ тӀаде цӀалелдухъ бицулаан хабарги. Гьедин вукӀана Исай. Исай вукӀана дир гӀелалъул чи. Гьанже ГӀабдулатӀиф гьабсагӀат Москвалда вуго, Махачкалалда вукӀана гъов, Москвалда вуго, гьенив ПатӀиматиго Шагьрудинил вас Шамхалил авун вукӀана, гьесда йиго ПатӀимат росасда, Шамхал хвана, Шамхали гьавурав яс, нилъер гьанив главалъун вукӀарав СагӀидилъул йикӀана, йиго. Гьанже гьаниса Махачкалалде, гъоб заготскот Буйнакскалдаса Махачкалалде гочар мехалъ, СагӀид дова вукӀанаха. СагӀидица цадахъ вачана МухӀаммад-СагӀид. МухӀаммад-СагӀидица Буйнакскалда бугеб минаги бичун, цӀияб мина босана гьенив. Гьенив гьадаб магӀарухъ букӀунеб тӀабигӀаталда йикӀунан гьей ПатӀимат абулей гӀаданха. Гьедина гӀаданлъи буги, гьобол хирие, инсан хирие, цинги магӀарул гӀадат цӀунарай, цинги кидаго ретӀун, цо гвангъараб ретӀелги букӀунароан гьелда. ГӀодове йиччарай гьедин сабурай чӀужу йикӀана, елъули йикӀунан гаргадулеб мехалъги. Гьедина чӀужу йикӀана ПатӀимат. Гьанже ПатӀиматица хадусев вас вукӀана МухӀаммад. МухӀаммадил тарих, конечно, ХӀамзатил асараздасан нужеда бихьун батила, гьев Сталинградалъул рагъулъ вукъуна гьев. Балашов шагьаралда госпиталалда вукӀуна, дова унтун вугилан хабар бачӀар мехалъ, уна цинги ХӀамзатги Расулги. Хун ватула. Балашов шагьаралда щуго верста рикӀкӀада цинги вукъун ватула. КъватӀиги вахъун, бусурбабазул къагӀидалъ вукъуна цинги цӀидасан ХӀамзатица Расулица. ХӀамзатица тӀадвуссар мехалъ абулев вуго Расул, гъов вихьар мехалъ Расул дагьав тамахлъанинхъайилан. МагӀу чвахиз лъугьун буго Расулил. Гьеб мехалъ гъосул ГьитӀине ПатӀидил абураб кечӀ нужеда рагӀун батилаха, школаздаги цӀалула программалда букӀунаго. Гьадаб мехалъ дов МухӀаммадил йикӀуна ПатӀиматил авун яс. ИчӀал классалда яхъарай чӀужу гьей хола. Гьей йиго ЦӀада росулъ, ЦӀада хабалалъ йокъун. Гьанже МухӀаммад армиял цӀалана, доб тӀадегӀанаб цӀалул заведениялда вахъана учительлъун, гьев вукӀана хӀалтӀулев рагъде, дой армиялда иналде гӀахьалчӀи. Гьесда цадахъ вукӀана Хунзахъе ГӀумар-Дибир. Гьел рукӀана кӀудиял гьудулзаби. Дехъе щвана гьев ГӀумар-Дибирасухъе дос хъвараб кагъат. МухӀаммадица ГӀумар-Дибирасухъе хъвараб кагъат. Махсаралъул хӀалалъ хъвараб кагъат буго, гьанилъул магӀна дица къокъ гьавила. Дуда щийлаха, ГӀумар-Дибир, лъали, жал ругилаха гӀолохъе, гъоб намёк гьавулев цинги ас ишан гьавулев вуго, гъоб мохухъе лъанги кванандилаха, мохухъги кванан, жив хӀубал гӀадин гарбалги ккун ругила, бокьараб жо, бокьараб бакӀалъе жал кьола гӀадин ругилаха жал, доб рагъда цебе заман буго гьанже гъоб. Гьанже гъосул гъоб ишан гьаби буго, болъони лъанги кванайин абулеб жоха. Я квана мукӀ матила гъосул, я кваначӀо мукӀ матила. Гьанже хаду гъос гьарулеб буго ГӀумар-Дибирас, ГӀумар-Дибирин, щиб бицунги, кин рес батунги, гьей ХӀузул йикӀана гъосул чӀужу, ХӀузулдаги, ХӀузулги гьей ясалъулги сурат бахъун битӀила жиндиейилан. ГӀумар-Дибирас гьесул гьари тӀубалаха. ТӀубала гьедин суратги битӀун гьесухъе. Цинги гьедин букӀана гьев МухӀаммадил гӀумру, учительлъун хӀалтӀулев чи вукӀана гьев. Кинабги, дица гьадин хал гьабураб мехалъ, цӀакъ берцин хатӀ букӀун буго досул. Гъосул хатӀ дуда кин лъалилан дида абуни, дида гъоб ГӀумар-Дибирасухъе хъвараб кагъатги бихьана дида. Гьелда тӀаде ЦӀадас ХӀамзатил кучӀдул ругон гъос хъвалеха, доб 35 соналъ ХӀамзатица гӀажамалъ хъван, ас кириллицалъ гьанжеса къайдалъ хъван ругоан. Секретарь хӀисабалда вукӀана инсул дов. Гьанже хадусев вас Ахилчи. Ахилчи вукӀана кутакалда куц-рахъги бугев, цоцаз тункарав, берцин гӀолохъанчи. Гьадаб хъаладухъа гьанир Хунзахъе рачӀун кьода гъоркьа руха свердираби. Гьанже доб кьоги гӀатӀид гьабун, доб свердира бихьуларо дова. Гьадаб свердирахъ дова тӀасан кьодасан бетӀерасан анцӀуланила Ахилчи гъой свердирахъилан абун бицен буго. Гьелъ ватизе бола географиялъул факультетги лъугӀизабун, лъугӀизабулев вугев чи ана армиялде, рагъде ва лётчиклъун цӀалун вахъана. Гъо рагъул флоталъул ва ЧӀералъухъ самолёт бачун чи вукӀанаха, гъула тӀагӀана цинги кикӀаб дубартара самолётали, лъимер чи хъизан жого букӀинчӀо гьесул, амма жуго цӀакъ бажарарав гьедина гӀолохъанчи вукӀун вугоха гьев. Гьадав цей иргаялда Расул 23 соналъ гьавунаха Расул ХӀамзатов, цинги Расул биографияги нужеца гӀемер цӀалун батила, цо къокъо гъосул гьунаралъул бицине. 43 соналъ биччана гъосул тӀоцесеб тӀехь. Гьагъаб тӀахьалда руги кучӀдул, Дом культуралъул хӀалтӀухъабаз, цинги школьниказ, доб мехалъ рукӀарал дагьани гьунар бугев чагӀаз рикӀкӀунеги, цӀалулеги, ахӀулелги рукӀунаан Расулил кучӀдул. Расул педучилище лъугӀарав чи вуго, авар педучилище лъугӀана Расул. Гьеб мехалъ Хунзахъ гьани хъаладахъ учительлъун вукӀана хӀалтӀулев. Дир вацӀцӀад, хъизаналъул вац вукӀана ГьитӀинав ХӀумайилан, вехь вукӀана гъо. Жодев учительлъун вукӀайила гъо. Обход гьавуланилаха гъол учительзе, цӀалдохъазул рокъове кин руги, цӀалдой руги, щичӀищали вачӀанил цо нахалъ гъове жодор бакӀалде, жодил вукӀанила режез картошкабиги тӀамун. Жинда цадахъ лъугьун гъолги рахъанила, гъолги кванила нижеца, жодоца эбел-инсу жиндир цӀалиялъулги бицанила, жо цӀализе квешав вукӀинчӀила, жо лъикӀав вукӀанила цӀализе. Амма дил жинца цӀали рехун тезе кканила гъол гьитӀинав вацал, яцал хьихьизе рес букӀинчӀо, вехьлъун анила жо. Гьеб мехалъ Расулица жиндие рецц гьавулев вукӀанила, хатӀги лъикӀав вугин асул, кӀалъазе лъалин асда, Картошка квини мадар гьолинха асила. Абунила Расулица. Гьедина учительлъун вугев чи хадув авар театр гъой Буйнакскалда армиялъул ва суфлёрлъун вукӀуна хо. Расул дир Дагъистаналда хъвалев вуго, жиндие дила гъоб роль хӀали, артистасул ролалдаса гъос рагӀи битӀун абизе тӀалаб гьайи гьеб букӀанил жиндир мурадилан абулевха. 51-ял соналъ хӀисабиха Расулиеги ХӀамзатиеги кӀиясаго бихьизе мугӀна премия, сталинская премия. Сталиница абун бугила цинги, пусть молодой Расул подождёт, Гамзату дадим илан. ХӀамзатие кьунил цинги премия. Гьанже доб цоги нахъе соналъ кьун премиялъ вихьизе вукӀанчӀо Расул. Был в Дагестане молодой человек. В прошлый раз мы ему отказали. А где он? Он не представлен? Ила гьикъанила Сталиница. Ос авнила, гьечӀин хайилан. Ему надо дать, илунила. Кьунил цинги аси премия. Гьанже цоги лъугьа-бахъин буго гьадина хавул, гъозул хъизаналда хурхара. ХӀамзати чияс Пушкиница 100 сон тӀубаялда хурхун букӀуна цинги конкурс гьабун, 27-ял соналъ. Гьеб мехалъ гьеб конкурсалда букӀуна цинги, магӀарул мацӀалда буссинайизе кколаан цинги гъосул росуйил авураб кечӀ. ХӀамзатие щола премия гьагъалъухъ. 100 000 гъурущ щола гъоси. Гьагъалъухъ босула гъос хам, гӀепсаханил авлан гъолда. Дун гьитӀинахъе дир рагӀалда бучӀа гӀерахъан. Гьеб мехалъ хъандуралда абун гъос, дуца гьаб руччабазе горде гьабизеги, чохтӀо гьабизеги бикьейин гьабилан. ХӀамзатас гьедин бикьун буго. Гьанже Расулис премия щвараб мехалъ, амма дуе премия щванил авураб жоялдаса жиндие бокьиланиха дуца цо определённый къадар сайилъул садакъа гьунилан, рагӀизейилан. Гьедина гӀадатиял гӀадамал рукӀана Хъандулайги ХӀатӀиматги. Махачкалалда хвана гъой, гъо МухӀаммадсагида гъо хвана, гъойги гъура хвана, цинги гьедина лъикӀал гӀадамал рукӀана гьел. Гьанже ХӀажиев 43-ял соналъ гьал гъуре гочар мехалъ, Расулил Махачкалда гочар мехалъ Расулил 20 сон букӀана, ХӀажиев гъосда 3 соналъ, гьитӀинав 17 сон барав подросток вукӀана. Гьанже лъале хъвалев чийилан ЦӀадаса ХӀамзатихъе киса-кириги гӀадамал рачӀуна. Гьадин суал тӀвазе, дудин суал тӀвазе. ХӀажияс цинги ХӀамзатица абулан гъоса, гьади-гьадин чиясухъе а, гьади-гьадин авунин инсуца илги а, гьазул къваригӀел тӀвайил. Хадув гьагъал гӀадамалги ун, шагьар сверулев унанил ХӀажиев кидагӀаги гъос цӀали гьавулев, гьале жодода лъаларилан авланила. Гьединав вукӀана ХӀажиевги, гьитӀин къоялдаса нахъе инсул асаралги хъвалаан гъос, берцина хатӀалъун, цӀакъ берцина хатӀги буган ХӀажиясул. Северный Кавказалда цо вуги академикги вахъана гьесул, гьев вукӀана гӀилмияв хӀалтӀухъан. ТӀоцеве дида лъалеб мехалъ гьев радиоялда вукӀана, хадув министр культуры вукӀана, дун музеялда хӀалтӀулев вугеб мехалъ, гьелдаса хадув филиалалъул директорги вукӀана ХӀажиев, цинги кутакалда бегӀерав, кутакалда гӀакълу бугев, гӀакъилав, чиясе кумек бугев, гьединав чиги вукӀана гьев. Цинги гьагъадина гӀадатияб, гӀадамазул хъулухъ жо тӀубали гьедин хъизан букӀана гьезул. Цоги цӀогьолдорица бицана, ЦӀад росулъ лъим бахъанаха 38-ял соналъ. Дузие къваригӀун букӀана цинги руси лъезе, боцӀи гьекъезе, кӀияб бурхада руси лъезе. Руси, раса щвезе, гачил раса щвезе доб мехалъ цӀакъ захӀмат жо вукӀана. Гьеб мехалъ Абакарги Нуричул ХӀамдги уна ХӀамзатихъе, абула гъосда, валлагь, гьадин къваригӀел рачӀун вуго гьайилан. Росул къваригӀел тӀвазе ХӀамзатие цӀакъ бокьун. Гьеб мехалъ гьал ХӀажиясда абула, Гьал гьади-гьадин бакӀалда рачидусалилан. Нужеца ралагьин, кикӀалда гьел ругел, кьезе жинца гьелилан. Ратула азда гъол. Гьанже гьагъаб раса бакьулъ гьадинан хъухъазе гьавула, кӀиго лъугьине гьавула гъолъул. ТӀад лъезе рельсалги ралагьула. Гьаб тӀад лъезе машинаги балагьун, цинги кинабго ХӀажияс балагьун букӀун гъоб, буги жо гъолгун цадахъ Нуришул ХӀамзат, Абакаргун цадахъ ун, гьанже ХӀамзатица кколеялда кӀалъазе кӀалъан, машина кьезе гьавула, тӀадги лъун, магӀарухъеги рехула. Гьал гьагъадина гӀадатиял гӀадамал рукӀана ХӀамзатги, ХӀамзатил хъизанги, ХӀамзатил лъималги, цинги гьезда гьоркьоб гьей ПатӀиматги йикӀана гьединаго. Цинги Расулги гӀемер бицунеб буха, хассан щиб-щиб жоялъул бицунеб бегьула, Расулги кутакалда кинаб букӀаниги, барахщи буги, цинги гьедин чи вукӀинчӀо гьев. Яги Расул бегӀерав, цинги бокьухъе рагӀи батулев чиги вукӀана гьев. Цинги гьев дида лъикӀ лъаланха, дун музеялда хӀалтӀулев вугеб мехалъги, музеялда хадув редакциялда вугеб мехалъги, Шамил фондалда вугеб мехалъги, кидаго гьесухъеги унан, гьесулгун бухьен-беценги букӀунаан цинги. Щи жо, инсанасул мурад тӀубазе хӀадураб хъизан букӀана гьезул. Мунагьал чурун ратаги хваразул, цинги гьезул ирсилазеги сахлъи кьеги. Сахлъиялда хутӀаги, баркала нужее гӀенеккаралъухъ.